zayangana kungolo. Yo guys, matogate akulandidwato. Matogate tibwezese matogate akulanda matogate. Nkhani kuti bwanji kuti ena msumukuiziwa matogate amene ana ali ku yauka togate aukalinyeka maso kuchakudedza uku kuonse uku matogate amene ajawo ma contractors amene adamanga ndalama zawo akuti sanalandire 15 billion mapita kutsogolo. Ndiyeno ndalama zimene zozo akunena kuti iwowo akudabwa kuti deiye pakumadusa magalimoto. Ndiyeno ndalama kumalandira deiye kwa banjo ndalama zawo sanalandire nde abwera ndi solution yake ndi kulanda ma tollgate. Komano funso ndikumati kodi akalanda azilandirapo ndalama? Hayi, that's why it gets interesting. Kuti more interesting. Iwo akakhala panepopo sikuti azilandirapo ndalama. Chimnakufuna iwo nchona kuti akuti magalimoto aja atazingodutsa polere. Matogate walanda akalanda matogate ndi magalimoto azingodutsa polere. Vu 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 vu. Osalipira poso pamenepopo iwo ndi mmene iwo aganizira kuti akuti akatero boma likati magalimoto akudutsa polere chacha bla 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 bla. Kenako kuti awapatsewo ndalama zawo ma contractors amene wawa. Tu guys ndi nkhani yake tu. Nduti boma likufuna ndithu limachidwe munjira yoteroyo. Maso kuti akhale kuti azitolera 15 chakuti billion malayi kwacho kokoko 15 it's above more than 15 billion angatole mpaka nalita. Guys, and guys, thank you so much Malawian cameras. Subscribe, like, share and comment in the comment section.